Testeqsaḍ yakan iman-ik d acu i d lxedma? D acu-tt lḥaǧa-agi umi nettak amur ameqqran si lweqt-nneɣ i yezwaren di tudert-nneɣ? D ddeɛwessu? D lɛiqab? D taɛkumt? D aɣalaf? Acuɣer i nxeddem? D acu i d iswi-nneɣ? Iwakken ad neččaray ṭṭabla s lqut? Ad nthellay s twaculin-nneɣ? Neɣ neɛya deg-sent, nebɣa ad nebɛed fell-asent? Ad nuɣal d imerkantiyen, ad d-nmager iceqran, ad nebnu, ad nekfu lḥaǧa, ad d-nwari iman-nneɣ, ad d-nefḍeḥ lɣelṭat n lɣir-nneɣ, ad nesnekmal isenfaren-nneɣ, ad nerbeḥ, ad d-nesnulfu, ad d-nexleq leḥwayeǧ, ad nemḥizwer, ad nesseɣleb, ad nesɛu ssɛaya, ad nenadi ɣef unamek, ad d-neǧǧ tteswira yelhan deffir-nneɣ, ad neɛqel timmad-nneɣ. Meɛna i lukan yella wayen yellan deffir kter n wayagi? I lukan d Sidi Ṛebbi i ɣ-yerran deg imukan anda nella akka tura? I lukan ayen i yesɛan azal kter d ayen ara nettmuddu, mačči d ayen kan ara nettawi? I lukan lxedma-nneɣ d ttawil i wakken ad neɛbed yerna ad nɛeḍḍem Illu-nneɣ, mačči kan s imeslayen ara d-neqqar, mačči kan s timmad-nneɣ, ay akken tebɣu teǧhed, meɛna s lxedma-nneɣ ifazen. D acu-t lxedma? Lxedma d lɛibada.